Tuzan Pathian bia nol ṭhan ka duhmi cu zumhnak kong he pehtlai in Pathian bia nan sinah nolh ṭhan ka duhmi a si. Zeiruangah dah mi cacang hi kai thim tiah cun zan khatnak in zan hnihnak in zahan tiang kha khamhnak kong cu a tlangpi in amah le a caan le a awm tawk tein ka langhter rua tiah ka ruah i thawngṭha vialte thawngṭha Khrih nih a kan khamhnak thawngṭha hi amah le caan tawk tein zeimawzat kan theih cang hnu ah Bawipa nih thawngṭha conak i a kan chiahpiakmi lam cu zumhnak a si caah thawngṭha kan theihmi vialte kan zumh le zumh lo le thawngṭha kan zumh tikah cu thawngṭha kan zumhnak nih kan nun ah zeitindah rian a ṭuan awk a si. Thawngṭha zumhnak, zumhnak le zungzal nunnak a kan pe khotu zumhnak hi zei bantuk zumhnak kha dah Baibal ca nih zungzal nunnak a kan hmuh khawh nakhnga ding caah zumhnak a timi zumhnak hi si ti hi tuzan ah zumhnak kong langhter ka duhmi a si. Pathian nih caan ṭha ka pek i ka phut lomi rian Bawipa nih a ka khinhmi cu Baibal ca ka leh vemi hi si. Baibal ca kan lehmi hi November ni 30 ah chuak lai i rel a tlak lai le tlak lai lo cu a ruah awk ka hngal ve lo i atu tiang ah cun mi Baibal ca lehmi lawng kha pulpit chung cun a zawn he zawn lo he phomh si. Kan calehmi cu chuak cio lai kan um lo kar ah khan nan kan phomh cio ding kha ready bak keimah zong hi ka si ko ve. A chuah lai hi kai ngaihnak nakin a ṭih zong ka ṭih pah ve ko. Zeicahtiah cun khattelei in ka ṭihnak cu a hlan ah Bible kan rak ngeihmi hi cuka zawn ah cun a kheng deuh lo. Cuka zawn ah cun a kheng deuh lo kan ti bantukin kan lehmi kha nan vun kan tongh ve lai kha ṭha tein ka hngalh i ready nak zong cu ka ngei i chit ding zong cu timhcia ka si. Bible ca kan lehnak i ka hun kal i Hebrew dal hlei khatnak caang khatnak ka phak tikah caang khatnak te hi ka leh ciammam i zan hnih ka rau. Hebrew dal 11 caang khatnak te hi ka le i zan hnih bak ka rau i zan khat ka vun le ah ka lehmi kha ka lung a tling lo. Kawl kai chia, Mirang zong cu version tampi kai chia, Greek zong cu ka thiam lo bu cun kai chia, Mizo zong ka ngei, Lai zong cu ka ngei i version vialte hi ka hmai ka ka hun i zei bantuk version man hi ka zoh tikah hin ka di a riammi le ka lung a ka khengmi version ka hmu lo i keimah zong nih ka vun leh ve ṭhan tikah ka lehmi zong hi ka lung a tling ṭhiamṭhiam lo. Ka ṭhu ka le lengmang i zan pakua pahra si i ka chei ti lo i ka ihtak. Thaizing kha tuan tein ka ot ṭhan i caang khatnak te hi ka le ṭhan i ka chuah kho hoi lo. Ka lehmi kha ka rel lengmang tikah ka diriam in ka let kho lo i a donghnak bik ah cun ka leh tawk te khan ka leh i damte nan um ahcun voi khat khat cu ka lehmi hi nan kut ah phan lai nan rak hmuh te ve ṭheo lai te ka zumh i a tlamtlin lonak um sile nan rak kan bawmh lai i a cian nan rak kan pioh lai i mail zong in thawng nan kan thanh lai i hika zawn i na lehmi hi na palh lo maw na khen ṭung lo ti kha thawng nan kan thanh siah cun kha nan kan thanhnak vialte kha remh ding le ṭheh ding ah timhcia kan si i na idea na ruahnak kha nan kan bawmh lai a caan a phak tikah biakam hlun kan lim tikah na ruahnak vialte kha ṭheh i fonh ding kha kan saduhthahnak a si. Hebrew dal hlei khat relnak pakhatnak ah Bible ca hika kai kenmi nih a timi cu zumhnak cu kan i ruahchan tiah a um tiah kan i ruahchan i a umnak kong i tette a um lomi khi zumhnak cu a si a ti. Zumhnak ah hin voi tampi cu tette kan rak hal tawnmi hi a rak si hrimhrim lo i zumhnak cu a um tiah kan i ruahchan i asinain a umnak kong ah tette piah awk a ṭha bak lomi tette khoi a um na ti cu ka piah tuah na ka ti siah cun lung ah kan piah kho lai lo i ziah van ah ka kai lai na timi hi van na kai lai nak tette ka piah tuah tiah ka ti law lungwah tette kan piah kho lai lo. Zeicahtiah cun zumhnak hi kan mit nih a hei hmuh khawhmi a pin lei thil khi si tette. vialte piah khawhmi a pinlei thil kong hi zumhnak kan ceih fate kan ceihmi cu mit pinlei khi si i kan kut nih a hei tonghmi pinlei thil khi zumhnak kan ceih fate na run philh lo dingah ka duhmi si. Nena bia in hal hna ning law Jesuh na zum maw tiah in hal hna ning law cu bantuk bialehnak cu na kan capo maw upa pipi kan zumh i pei Khrihfa kan si cu tiah nan ka ti lai i asiahcun na zumh siahcun van ah na kai lai maw tiah i ti u selaw van ah a zum a timi paohpaoh hi van ah ka kai lai tiah kan ti ngam hoi fawn lo. Cun ka zum ai timi zong hi kan nun ah kan zumhnak nih kan nun a kan thlennak a lang lomi tampi a um caah tuzan ah hin zumhnak kong hi fakpi nan sinah vun langhter ta ka duhmi si. Cucaah pakhatnak hi zoh ka duhmi cu zumhnak hi zeidah a si ti hi langhter ka duh i Bible nih zumhnak kong a ceih fate hi kuttongh ai tel lo i mit hmuh ai tel lo i kan mit nih a hei hmuh khawhmi kan kut nih a hei tongh khawhmi pin lei lengmang khi zumhnak kan ceih tikah zumhnak nih a hmuhsakmi a si. Cucaah cun Jesuh kha bia an hal lengmang i hmelchunhnak an hal lengmangmi cu Bawipa nangmah hi Messiah na si le si lo hi tette i piah law hmelchunhnak kan pe tiah Jesuh zumh awk a tlak lainak le tlak lai lonak kong kha hmelchunhnak in an hal lengmang tikah Jesuh hi a ngei a chia tuk i Jesuh nih a chim bal lomi bia a chim tawnmi cu nanmah hi ṭangdang pom phun misual phun zeicahdah zumh awk ka tlak lainak le tlak lai lonak kongah kuttongh in hmelchunhnak nan ka hal lengmang tiah Jesuh nih a rak ti hna nak cu a si cu. Cucaah zumhnak kong kan ceih fate hi kan mit nih a tongh kan mit nih a hmuhmi pinlei kan kut nih a tonghmi pinlei hi Cathiang nih zumhnak a timi hi a si tawn ti hi tuzan ah langhter ka duhmi a si. Cucaah van ka kai lai zungzal nunnak ka ngei cucu ka zumh kan ti tikah tette piah awk a rak ṭhat lo kha tuzan ah hin langhter ka duhmi a si. Voikhat cu thawngṭha chim ah Kalaram ah ka kal i cu thawngṭha ka chimnak ah inn pakhat ah ka lut i inn pakhat i ka vung luhnak ah mizaw tarpa um i zei ah vui ke zawtnak a ngei i a ke hi hi ngawpi si i thawngṭha kan chim lai ka ti a ka lehmi cu thawngṭha na ka chimh hlan ah thla ka campiak law na Pathian nih ka zawtnak a ka damter a si siahcun na Pathian hi ka zumh lai na Pathian nih ka zawtnak a ka damter lo a si siahcun na thawngṭha zong ka ngai lai lo i na Pathian zong ka zum lai lo na Pathian zumh awk a tlak le tlak lo hi ka hma a dam le dam lo nakin tette piah ta hmasa law ka hma na Pathian nih ka zawtnak a damter siahcun na Pathian ka zumh lai tiah ti. Sinain ka hngalhmi cu Bawipa nih zawtnak vialte damter dih hi a program a si lo ka hngalh caah na hma dam ruang i ka Jesuh zumh nai timh a si siahcun thawngṭha kan chim lai lo ka ti ka kaltak. Reinhard Bonnke nan theih lai i vawlei cung minthang thawngṭha chim thiam ngaingai mi si. Reinhard Bonnke hi Kalaram ah a rak tlung i a tlang i a tarmi camping a tuah i a tlangtar cu healing camping tiah a ti. Healing camping cu a turu taktak i sibawi balte nih khin clinic tiah an ti. Mizaw zohnak signboard an i tar i mizaw an zoh tawn i thawngṭha chimtu Reinhard Bonnke nih crusade a tuah tikah a tlang a tarmi cu healing camping a ti. A min hrimhrim hi mi a suai tuk caah minung thong tam tuk an chuak i mizaw vialte nih pum dih harnak a tongmi vialte kha Palace Ground timi bawlung kun nganpi ah an tuah i minung kan tam khawh ning hi thonghra le thongkul lakar kan chuak. Zeiruang dah kha tluk khan mi an chuah tiah cun a tlangtar a ṭha tuk. A tlangtar cu healing camping a si caah tisadam an duh caah mi vialte an ra i Muslim zong an ra, Hindu zong an ra i Khrihfa zong an ra i mi vialte bawlung kawrawng ah cun an phan dih. Zeiruang dah cu vialte cu an rak rat tiah cun Jesuh khamhnak thawngṭha hmuh duh ah khan si loin taksa damnak hmuh duh ah khan an ra. Reinhard Bonnke cu phung a chim hlan ah hlasa a ngei i Nikru pa nih hla sak piak ciammam i a hlasak a ṭhat ning hi khuaruahhar tak si. Zalak praise and worship an ngeih dih hnu ah Reinhard Bonnke cu thawngṭha chim i a thawngṭha chim hi cen te lawng si ka philh lomi cu Jesuh kan bawng bi chung naw ti a chim. Jesuh kan bawng bi chung naw ti cu a tlangtar cu khuaruahhar taktak si a phi a hei chuahmi cu kan ningzahnak vialte a tuamtu Jesuh a si ti khi a phi ah a chuahmi cu sinain Jesuh kan bawngbi chung nawh ti cu kei cu tar awkah kai thim lai tiah ka ruat lo. Thawngṭha bia kan chim tikah hin Bible a si lo le si lo a tlang va tar i va ṭhu san seh ti Bible a lu le taw va leh dih le tuzan i thawngṭha chim ka duhmi cu Pathian um lo ti si lai hei ti i a tlang ah Pathian um lo ti si lai hei ti a donghnak i Pathian um lai ti Pathian a umnak kong tete va piah zong kha kei cu a hmaan lo ah ka ruah i thawngṭha kan chim tikah yuyu tein a bia kan nolh hi a si awk si ko tiah ka ruah. Healing camping a tuahnak ahcun mi vialte cun rak phan i thawngṭha a chim dih hnuah mizaw vialte kha dir u a ti hna i keimah pawngkam hrim ah hin mizaw tampi kebei harnak a tongmi tampi an dir i thla cu a campiak hna i ka pawngkam i ummi vialte tu cu anmah ning tein inn ah an kir. Pulpit cung malte in pakhat pa nih tette a khaan i keimah hi a hna chetmi ka si, atu hi nan thlan in ka campiaknak a dam ti kha an ti bia an chawnh an ruah len pulpit cung cun an kaltar i cu patar pa tu kha cu video zeih awkah pulpit cungah cun a kai sawk nain ka pawngkam i ummi vialte kha Jesuh hi damtertu Pathian a si tiah a fukmi vialte kha anmah ning tein an kir ṭhan tikah biahalnak nganpi ka ngei i thawngṭha kan chim le crusade kan tuah hin healing camping tiah kan ti awk ma si maw, gospel camping kan ti awk dah si ti kha fak pin ka thinlung chungah biahalnak a ra i a phi ngaingai cu keimah zong nih zeidah hmaan deuh ti cu chim awkah kai laklawh caan zong cu a tampi nain cu dam lo buin a kirmi vialte thinlung ka dah tikah an thinlung i an ruahmi cu aw Khrihfa mi hna i an Pathian hi zawtnak hmanh a damter khotu Pathian na si ṭung lo ti he mizaw vialte kha inn ah an ṭin lai tiah ka ruah. Pathian minung hna thawngṭha kan ngeih i Jesuh kan zumh khawh nakhnga ding caah tette a ṭhoṭhan a hal lengmangmi hi kan i palh rua tiah ka ruah. Ka tisa chungah damlonak ummi hi Bawipa nih damnak a ka pek lawng ah Pathian ka zumh lai tiah kan ti i zumhnak kongah kuttongh awk kan kawl i hmuh awk kan kawl lengmangmi zumhnak hi kan palh rua tiah ka ruah i Hebrew dal 11 relnak pakhatnak ah zumhnak cu a um tiah kan hngalh i a umnak kongah tette kan piah khawh lomi khi zumhnak a si a ti caah Jesuh zumh awk a tlaknak hi na zawtnak damnak in tette piah nai timh a si siah cun Bible he kan i kalh rua tiah ka ruah. Cancer kan ngeih bu tu in Jesuh zumh ding hi Bawipa nih duh rua tiah ka ruah i hawi kan bang lo bu tu i Jesuh khamhnak biatak co hi Cathiang nih zumhnak a timi a si ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi a si. Thomas i lamkaltu vialte lakah zumhnak tlawmte a ngeimi si i Jesuh thihnak in a tho ṭhan ti hi a zum lo i a zum lo kha Jesuh nih a theih caah Thomas sin i tette piah dingah a rung ṭum i Thomas na ka zum lo ti thiri an ka khennak ka kut le ka ke hma ka tong ka hnak fei in ka chunhnak ka tong tiah ti. Thomas nih a pei a dah a ke a dah i a hnak a dah dih tikah Bawipa atu cu ka mit nih kan hmuh i ka kut in kan tongh cah kan zumh e tiah ti. Jesuh a di a riam hrimhrim lo. A di a riam lonak a ruang cu nang cu na ka tongh cah na ka hmuh i na ka zumh i na mit in na ka hmuh cah na ka zumh. Keimah hmu ṭung loin le tawng ṭung loin a ka zummi hna hi zeitluk mi thluachuak dah an si a ti. Pathian hi zumh awk a tlaknak ah a kut hmape, a ke hmape, a hnak hmape kan tawng lo nain theihnak bakin Khrih nih a kan dawt i a kan khamhnak thawngṭha kan theihnak in zumhnak kan ngeih. ngeihmi hi Bawipa nih a kan chiahpiakmi lam a si ti hi tuzan ah na sinah zumhnak kong langhter ka duhmi si. Cucaah na dam lo zongah na dam lo bu te hin zumh khawh a si i cu na zumhnak cu zungzal nunnak an pe khotu a si bu ah kan titsa hin lungretheihnak le damlonak he pianthar le vancung khua i dinh ding hi Bawipa program a si tawnnak kha langhter ka duhmi a si. Cucaah zumhnak hi tette piah ding in a kawl lengmang a si siah cun Bible nih zumhnak a timi he kan i kalhnak caan voi tampi a um lai ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu zumhnak hi zei ruangah dah hi tluk hin a biapit ti hi a pahnihnak ah zoh ka duh i relnak paruknak na zoh siah cun sihmanhsehlaw zumhnak lo cun Pathian hi a lungton khawh a si lo a ti i zumhnak a biapit tuknak a ruang cu Pathian lung kan ton khawhnak hnga ding i lam pakhat te lawnglawng Bawipa na kan chiahpiakmi cu amah a fapa zumhnak lawnglawng hi Bawipa lungtonnak lam a si caah Bawipa lungton na duh ahcun thil ṭha tuahnak zong in Bawipa a lung kan tong kho lo, peknak zong in a lung kan tong kho lo, nun thianhlimnak kan tinak zong in Bawipa lung kan tong kho lo, pum khang tiang hmanh in kan nunnak a pe u selaw zeitik hmanh ah Bawipa a lung kan tong kho lo. Bawipa lungtonnak lam pakhat kan ngeihmi cu Bawipa nih a kan theihtermi thawngṭha kan nunnak dihlak i kan vun zumh ah hin Bawipa a diriam i zumhnak kan ngeih ah hin Bawipa ai lawmhnak lam a si caah zumhnak a ngei lomi paohpaoh nih Bawipa an lawmhter kho lo i zumhnak a ngeimi lawnglawng nih Bawipa kan lawmhter i zumhnak a biapitnak a ruang cu zumhnak loin Bawipa lungton khawh a si lo caah a si. Johan dal ruk relnak 26, Johan dal ruk relnak 29 na zoh siah cun Jesuh kha Farasi pawl nih bia an hal i zeidah Pathian rian cu a si, Bawipa nih tuah hna seh tiah kan duhmi hi zei rian dah a si tiah bia an hal tikah Jesuh nih a lehmi hna cu ka Pa nih tuah hna seh ti an duhmi hna cu a thlahmi a fapa zumh hi Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi rian cu a si tiah a leh hna i Pathian nih tuahter a kan duhmi rian cu a thlahmi a fapa zumh a si. A fapa na zumh ah hin Bawipa a di a riam i a lung a tling cikcek. Cucaah zumhnak lawnglawng hi pa lungtonnak lam kan ngeihmi a si caah zumhnak a biapitnak a ruang a si. Zumhnak a biapitnak a pahnihnak zoh ka duhmi cu zumhnak hi kan nun a uktu a si caah a si. Kan zumhnak nih hin kan nun kan zeizong vialte hi a uk. Kan inn pawng ah voikhat cu mithi pakhat a um i Phakan Manshu lei in thawngpang kan theih i nan fanu a thi tiah thawngpang a rung thang i cu an fanu biabik cu Ngun Cer a si i atu cu US zong ah a phan cang i nan fanu a thi ti thawng a than tikah innpa chakthlang vialte kha kan chuak dih i ruak humh ahcun kan va phan i innkip innpa kip khan ra chuak i bul an put hna i zan ah pumhnak kan ngei. Cu zan ah cun keimah thawngṭha ka chim i thawngṭha ka chimmi cu kuat hnih Korin dal nganak zumhnak lawnglawng hi zumhnak kan ngeih ahcun kan zumhnak hi kan teinak a si ti kha ka chim i an pi cu ihnak khan khan an vun chuahpi i fanu upa bik thi thawng theih kan ti cu a therh dih, a aw hi a pit, a ṭah tuknak ah a lu hi puan in an reh. Minung pahnih nih ihnak khan khan an vun chuahpi i pumhnak ah cun pangki ah ṭhu i Pathian bia cu a ngai. Kan i pum i pumh dih cun zeimawzat nih an riahpi, zeimawzat nih kan ṭin tak i thaizing kha ṭhutpi ah kan ra chuak ṭhan i suimilam zinglei 9 hrawng ah thawngpang a hung thang ṭhanmi cu nizan i a thi kan timi kha nanmah nguncer si loin kan theihmi kha kaa dang nguncer a si ti thawng phone a rat tikah An lungre a thei tukmi cu bul hi zeitindah kan tuah lai ti si. Innpa chakthlang vialte kha meeting an tuahpi hna i zeitindah bul hi kan kherh hna tiah le leihsa an ṭial ṭung lo, zeitindah kan tuah lai ti si. Upa nih ruahnak an pekmi hna cu matin kan chiah ko lai i Ngun Cer te tu hi phakan maisuan hung tlun le cang ka tein thlacamnak kan tuah piak te hna lai i innpa chakthlang vialte nih kan ṭhuttopi te hna lai an ti. Bul vialte kha an khon an chiah i an fale an hung tlun tikah thlacamnak an tuah. Zeidah cu kong cu tete ka khan tiah cun cucu a hmaan taktakmi si. Atu cu cu Ngun Cer a thi tiah an rak ruahmi cu US ah khua sa i an inn zong ah ka va kal i ka dua na thih thawng kan rak theih le kan lungre theih le ka dua tiah ka ti. Owe ma ka kha ka lung zong a leng dih, ka ngaih zong a chia ti. A nu nih a fa a thi ti thawng a theih ah khan a thi tiah a zumh caah a ṭap ciammam i a hnuh dawh dih. Zei ruangah dah a ṭah i a hnuh dawh tiah cun ka fanu a thi ti kha a zumh caah a si. A zumhnak nih a mitthli a chuahter i a zumhnak nih a thahri vialte kha a tom dih i a kuaih dih. Kha ka fanu a thi a ti ah khan a fanu cu amah ning tein Maishu ah khan punghman tein rian a ṭuan ko. Ngun Cer cu a thi lo, amah ning tein um lio caan ah a nu nih a thi tiah a ruah caah cu a zumhnak nih cun a ṭahter i zan khuadei it loin a umter. A thaizing a thi lo ti thawngpang a theih ṭhan tikah ahohmanh nih a mitthli kan hnawt lo nain a thi lo timi thawngpang nih khan a mitthli vialte a hnawh ṭhan i a thahri vialte a sapter dihtu cu ka fanu a thi lo ti thawng a theihnak a si. Pathian minung hna, zumhnak hi a rak um sawsawh lo pei tiah. Na vun zumh bak ah hin na zumhnak nih hin na thahri, na thinlung, na thlek, na zeizong vialte chungah hin zumhnak nih rian a ṭuan. Na zumhnak nih na chung i rian a ṭuan lo siah cun ka zumh na ti lengmang mi hi check a hau taktak mi si. Ka zumh na timi nih na nun an thlen lo le na thinlung ah rian a ṭuan lo siah cun cu zumhnak cu na nun hmanh an thlengter lotu, na nun hmanh a thleng kho lomi zumhnak nih hin van khua khua phakter ding hi lungawl a ṭhawm taktak. Khaini na hmawm tawnmi hmanh an ngolter lotu, kuak na zukmi hmanh an thlahter kho lotu, zu i a nai nuamh tawnmi hmanh an ngolter kho lotu zumhnak rilmal i ka va hla taktak mi van ah ka phakpi lai ti hi na ruat ve tawn maw ti hi fak pin zuamcawh kan duhmi hna si. Van kan phak khawhnak hnga ding ca dinnak ai sai lo, cucu za za fiang mi si. Zuphiat zong a hau lo, kuak phiat zong a hau lo, sihmanhsehlaw zumhnak nung na vun ngeih tikah cu zumhnak nun nun cun na nun i a ne a mia a thlen lo a si ahcun cu na nun hmanh an thleng lo tu zumhnak nih a hla taktak mi van a ka phakpi lai ti hi lung zong a leng pah. Lung a leng taktak si. Voikhat cu kan kolam ah zuripa he kan i tong i cu zuripa cu a luan cia thlali i camping kan kai i camping a kai i tette a khangmi pa si. Cu camping a kai i tette a khangmi pa cu ralkap a si i a khuk bom nih a puahmi pa si. Camping kainak ah ka piang thar tiah tette a khang i tette a khan camping a tlun thlali thlanga hrawng ah kan kolam ah khin kan i tong i zu a mawng i cengker pa lu lei khi lo i tibak khin ai her, tibak khin, tibak khan ai her i kan kolam ah cun kai chok i ka liang kha a ban ban hnih bak an a ka tlaih i keimah nih ka cawnpiak hlan ah a ka cawnpiak. Zeitindah ka cawnpiak ti cun khamhnak a tlau lonak kong camping i ka cawnpiakmi kha a zurit bu bak cun ka liang kha ka tlaih i sia cung ka hna ngam taktak si. Jesuh nih ka kut chungah ummi cu hohmanh nih an ka chut kho lai lo. Ka pa cu ho vialte nak na ngan deuh, ka pa kut chungah ummi paohpaoh cu hohmanh nih an ka chut kho lai lo tiah ti Johan dal hra relnak 28 le 29 kha a luat in a za i cu zuri pa nih cun ka liang liang nih ai tlaih i a ka cawnpiak. Ka lung a leng taktak i zu ai nuampi tawnmi vawlei pumsa nuamhnak hmanh hnulei a chitter kho lotu zumhnak nih hin van a kaiter kho hnga maw ti hi zumhnak hi Pathian lungtongtu zumhnak thawngin thiam kan co zumhnak thawngin van kan kai kan ti ko lio ah hin kan tuah tawnmi nun hlun le nun thar hmanh khupthal an let kho lotu le rian nun i zeihmanh a thleng i rian a ṭuan lotu zumhnak nih khin ka va hla em em mi van kan phan lai ti hi zeitindah na ruah ve tawn? Zumhnak cu a cawl pei tiah, zumhnak cu rian a ṭuan pei tiah, a cawl lo le a cang lomi le rian a ṭuan lomi zumhnak nih hin zeitik hmanh ah mi a khamh bal lo pei tiah ti hi tuzan ah zumhnak nih pei nun hi a rak uk dih cu. Minu nih a fanu a thi ti thawng a theih tikah hohmanh nih an beng an cum lo na a ṭah thluahmah nak a ruang cu zumhnak nih a uk caah a si. A ṭah tuk lio i an mitthli a hul dihnak a ruang cu ka fanu a thi ka timi hi a hmaan lo, a thi lo ti thawngṭha a theihnak nih a mitthli a hulter ṭhan bantukin Pathian minung hna, Khrih nih a ka kham ti thawngṭha kan theihnak nih hin kan nun ah rian a ṭuan ve hrimhrim awk a si. Cu Khrih na zumhnak nih na nun an thlen lo ahcun cu bantuk nun a thleng kho lotu zumhnak hi zungzal nunnak hi a kan phakter khotu zumhnak a si hrimhrim lo ti hi nan sinah tette khan ka duhmi si. Tukhal nih Jesuh a chuak ti thawng an theih tikah ramlak khan an tlawng i Bethlehem khua an kal. Bethlehem khua i a ṭhawltu hna le Bethlehem khua i a hruaitu hna kha Jesuh Bethlehem khua a chuak timi thawng an zumhnak nih khan ramlak in inn ah a tlunter hna. Jesuh Khrih dawtnak thawngṭha kan theih tikah bungsa i kan um tawnnak khan biakinn i a kan ṭhial ve lo a si ahcun bungsa in biakinn hmanh i lam an hruai lotu zumhnak hi i bochan duh hlah ti hi chim ka duhmi si. Zumhnak cu a cawl, zumhnak cu a nung i nun uktu a si hi zeitik hmanh ah nan philh lai lo. Hebrew dal 11nak a tanglei na zoh siah cun Moses le Noah le Abel le Enoch le Pathian minung mi hman tampi na hmuh hna lai i Moses hna Pathian bia a zumh caah Faro fanu fapa sinak in ramcar i a tliknak le ramcar um ai thim deuhnak a ruang cu a zumhnak nih pei siangpahrang inn khan lo diam in a tlikter i ramcar um ai thimnak a ruang cu zei ruah a si ṭung lo. A zumhnak nih pei siangpahrang inn khan a chuahter i ramlak ah caan a hmanternak cu a zumhnak pei a si cu. Zeitik hmanh i ruah a sur lo lio caan ah Noah nih hreitlung le namtong ai lak i lawng kum za le kum 20 a saknak a ruang hi a zumh ca pei a si cu. Zumhnak cu kut a cawlter pei tiah zumhnak cu nun a thleng i zumhnak nih cun kan kal tawn lonak hmun ah kan kalter i zumhnak nih cun kan ei bal lomi kha a kan eiter i zumhnak nih cun kan ei tawnmi zong kha a kan ngolter pei tiah cu zumhnak na ngeihmi nih na nun ah thlennak le cawlcanghnak a ngeih lo a si siah cun cu na nun hmanh an thleng lotu zumhnak hi van an kaipitu zumhnak si lo zong a fawi te ti hi tuzan ah zumhnak a biapitnak kong chim ka duhmi a si. Zumhnak a biapitnak kong pathum vun langhter ta ka duhmi cu Pathian hi kan zumh ning paoh tein rian a ṭuanmi si i fa tein na zumh siah cun fa tein na sinah rian a ṭuan lai i nganpi in na zumh siah cun nganpi in rian a ṭuantu Pathian a si i na zumh lo ahcun Pathian a um le um lo hmanh hi na hngal lai lo. Nihin nan umnak ram i ummi pawl hi Pathian a zummi nak nakin Pathian a zum lomi an tam deuh cang. Nei nih Pathian bia kan chimnak i mino tete thazaang ka pekmi hna cu Pathian nih Khrihfabu a derh tikah hin Khrihfabu hi vawlei thlengtu ah a derhmi Khrihfabu si tiah nihin ah thazaang kan i pe hna i nihin ah Khrihfabu nih vawlei thlen si loin vawlei tu nih Khrihfabu a thlen lio cuahmah si i nihin i kan i ṭhithruai ning le kan umkal ning le kan zeizong vialte hi Bible ah zeitindah um tinak nakin vawlei sata lawng tein Khrihfabu a kalmi hna hi lung a leng taktak. Kan thilhruk, kan puan ei, kan ei, kan din, kan cawl, kan cang, kan nunphung, kan zeizong vialte hi vawlei sining tu kha Khrihfabu ah a luhpimi kan lo i kanmah tu nih vawlei thlen si loin vawlei tu nih Khrihfabu a thlen lio cuahmah si. A thlen tuk cang caah Khrihfabu i a rak ummi Pathian minung ṭhaṭha fale hna hi atu ahcun biakinn zong an panh ti lo i zalam ah an vah dihnak hi vawlei nih Khrihfabu hi a thlen tuk cang caah a si. Voikhat cu Khrihfabu pakhat ah thawngṭha ka chim i cu thawngṭha ka chim lainak ahcun camera battery va chat ding khi ka herh i dawr ah kan va kal i mirang nu mipiang ngaingaimi nih dawr rak hngah i mirang patar pa he kan si. Ka battery chatnak kha kan vun hal i hi bantuk charger ka ngei lo i nan duh cun hin chia law keimah nih kan tun piak hna lai tiah ti. Bia kan i ruah tlawmpal ah ziah nai rak pumh ve lo tiah patar pa nih a sawm i mirang nu nih timi cu khen ti mirang acting cu nan hngal i a hmur khi a tanglei ah thlak dih, a kut khi a eu i te khin mirang acting cu keimah na khan nan hngalmi si. Kanmah Laimi zong nih hin nan i cawn ve te hna lai i Laitlang ah nan tlung lai te khin nan kan ti dih te lai i a sullam kha a hngalmi zong kan um lai, hngal lomi zong kan um lai i zeikhom man selaw a kut kha kan eu, a hmur kha kan keu i zia pum cu kei cu biaknak hi zeihmanh ah ka ruat lo, kei a dih ka ka chiahmi cu ṭha tein kum lai i ka ti khawh tawk in mi cungah thil ṭha ka tuah lai, cucu ka thihpimi le ka nunpimi a si tiah kan sinah tette a khan. Cucu an nu le pa kha Khrihfa an si nain an fa an tu chan ahcun biakinn panh an duh ti lonak hi vawlei nih Khrihfabu fak tuk in a thlen caah kan tu le kan fa, an tu le an fa vialte hi biakinn panh loin an vah an veihnak a ruang a si. Nina minung tampi nih Pathian an zumh lo caah Pathian hi a um le um lo hmanh hi an nun ah ai hngal ti lo i Pathian a zum lomi ca cun Pathian a um hmanh hi a lang lo i Pathian fate a zummi ca cun Pathian hi faten kan cung ai phuang i Pathian nganpi a zummi ca cun Pathian hi kan cungah nganpi in ai phuang. Pathian hi kanmah le kan zumh ning rup tein kan cungah phuan a duhtu Pathian a si ti hi tuzan ah zumhnak a biapitnak kong a dot hnihnak ah langhter ka duhmi a si. Zumhnak cu Pathian lungtonnak lam pakhat kan ngeihmi si. Cucaah biapi tuk. Zumhnak cu kan nun a thlengtu le kan nun a uktu a si caah zumhnak hi a biapi taktak. Zumhnak a biapi tuknak a pathumnak cu Pathian hi zumtu kan cungah hin kan zumhning paoh in rian a ṭuanmi si. Khrih nih a lak in a ka khamh ti na zum a si siah cun a lak in an khamh taktak lai i a ka khamh lo na ti siah cun na ti ning te khan an khamh rengreng lai lo i na zumh lo bantukin na zumh lo ning tein na kal ko lai. Kan zumh ning tein Pathian hi kan cungah rian a ṭuantu Pathian a si. Zumhnak hi tlawmpal te ka vun chim ta nolh lai. Pathian hi zeiruang dah kan zumh tikah ai lawmh ti hi tlawmpal te tette vun khan ta ka duhmi si. Pathian hi kan zumh tikah ai lawm taktak i an ka zumh caah ka deuh hna lai ti hi a phang taktak. A zummi paoh hi ka deuh hna lai ti hi a phang ve tuk i kan zumh ning tein kan cungah rianṭuan ai thim zungzaltu Pathian a si. Kan Pathian a min thangṭhan ko seh. Na zumh a si siah cun a ka zummi pa a ka zummi nu hi ka deuh lai ti a phang tuk. Pathian cu vun chia ta law kanmah te hmanh hi keimah hmanh hi Lailei te nih Lailei a hung tlungmi te tete nih an ka bochan a si siah cun ka deuh hna lai ti ka phang i an ka bochan ning tein tuah kai zuam. Keimah thangei lo le zeihmanh san a tlai lomi hmanh hi mi nih an ka bochan a si siah cun an ka bochan ning te bakin ka deuh hna lai ti ka phang i an ka bochan ning tein bawmh le chanh le ṭanpi kai zuam. Keimah hmanh nih cu tluk i bochan le zumh ka duh i ka sining langhter ka duh siah cun Pathian hi kan zumh tikah ai lawm tuk i ka deuh hna lai ti a phang i kan zumh ning paoh in kan cungah phuan a duhtu Pathian a si. Voikhat cu mifir pa Pathian rianṭuantu hna innchung khorkhar ah a tlung i cu Pathian rianṭuantu pa cu Pathian mi hman ngaingai si i mifir minthang pakhat pa nih a tlun. Hi a timi cu anih cu mi luak chuak zong a si i khuaruah kau a si caah mifir pa kha an nu timi cu kan nu mifir pa hi a min cu chim hau lo i coka ihter law duh tawk te khan coka thilri khukkar a duhmi dan um dar keu vialte kha a duh sile rak fir seh law dei lei ah a duh ning paoh khan i tlik ve ko seh zaangfak si hi mifir pa hi zalonnak pe ko tuah usih tiah an nu kha a thli tein a chimh i coka an ihter i innpi innka khan hren i zaangdam ten zalong ten an ihter i an pa nih duh ning ahcun kan coka thil hi rak zoh rak zoh seh law a duhmi paoh fir te seh law lo diam in kalpi te seh ti kha a saduhthah piakmi si. Thaizing cu an tho i mifir pa cu tho lo puan lu dong tlang ai khuh. Inn ngeitu pa nih cun a ṭhang ai siah tu tiang na tho lo hi tluk i caan ṭha kan pekmi um kheng vialte hi ek pet in pei rak tlik dih seh kan ti coka zalong tein kan iter cu tiah a ti. Mifir pa nih a lehmi cu ka u a kan bochanmi hna thil cu kan fir ngam lo dakaw tiah mifir pa nih leh. A kan bochanmi le a kan dawmi thil cu mifir kan si zongah kan la duh bak ve lo dakaw kan la ngam lo dakaw ti. Mifir hmanh hi va bochan hna law lungua an fir lai lo. Bochan hi zeitluk in dah kan duh cio. Pathian na hun zumh tikah Pathian hi a diriam tuk. Ka fa nangmah din a hau lo, nangmah fel a hau lo, nangmah ai ah ka fa ka tha i nangmah cawl hau lo tein a lakin kan khamh tiah bia an kamhmi na vun zumh ah hin Pathian hi ai lawm taktak. Cu nakin ai lawm deuhmi thil um lo caah zumhnak nih Bawipa lung a tonnak a ruang a si. Nang nih ka peknak hi a lawmh zong si rua te na ti i na peknak nak le na chanhnak nakin Bawipa na duh deuhmi cu bia an kamh ning paoh i na zumh i na nun na ṭhumh hi Bawipa ai lawmhnak a si. Zumhnak a biapitnak cu Bawipa lungtonnak le kan nun uktu le kan zumh ningin Bawipa nih rian a ṭuan caah zumhnak a biapit tuknak a ruang a si. A pathumnak ah chim ka duhmi cu zumhnak hme le zumhnak ngan ti hi a pathumnak ah chim ka duh i Bible ca hin zumhnak hme le zumhnak ngan hi cathiang ah voi tampi kan hmuh i Matthai dal ruk relnak 30 na rel siah cun Jesuh nih minu bia a chanmi khuaruahhar taktak kan hmuh i Matthai dal ruk relnak 30nak ah minu a rak ra i Jesuh kha bawmh a hal i Jesuh nih zeitindah ti tiah cun ziah minu nang cu uico uico bantuk a simi hi zei ruangah dah hi ka mi hna Israel mi hna ti le rawl ka pek hna le ka cawnpiak hna lio ah hin uico bantuk a simi Gentile mi hi na rak rat ve tiah uico tiah minu kha a leh. Cu tikah minu nih a lehmi cu kannih cu siu selaw nai lek e uico na ka ti kan hmur kan i leh hnga lo diam in kan kal hnga. Minu nih a timi cu ka bawipa te uico tiah na ka auh hi a hmaan ko, sihmanhsehlaw uico zong nih pei fale tete changreu nan pek hna lio ah changṭil tlawt tete an char ve tawn ko kha. Israel mi hna biatak na chimh hna lio ah biafong biaṭil tlawt changreu ṭil tlawt bantuk tete hi charnak nawl na ka pe kho ve lo maw tiah uico a ti ko bu zongah khan Jesuh kha a tlaih peng tikah Jesuh kha lungai lawm tuk hi hi bantuk zumhnak ngan hi ka hmu lo ve tiah ti. Pathian minung hna, Bible ca nih hin zumhnak ngan le zumhnak hme hi a langhter ko. Matthai dal riat relnak pahra na rel ṭhan a si siah cun Jesuh nih lamkaltu vialte kha thawh hna i ziah zeidah kan ei lai, zeidah kan din lai, zeidah kan i hruk lai tiah nan buai. Ramlak i a khomi pangpar khi va zoh hna u law aho nih dah a ṭamh hna? Lili pangpar khi zoh u law siangpahrang vialte lak i siangpahrang minthang bik hmanh ai ṭamh tikah ramlak lili pangpar pakhat bantukin ai dawh ṭung lo. Khi lili pangpar a ṭamhtu le a zuang menmi zuva vialte a cawmtu khi keimah ka si hi nan ka hngal lo maw? Ziah hi tluk taitai hin vawlei thil Gentile mi hna nih an buaipi mi zeidah kan din lai, zeidah kan ei lai ti kongah nan lungre a thei tiah Jesuh nih lamkaltu kha a sik hna nakin kan hmuhmi cu zumhnak fale zumhnak ngan hi a rak um ko. Pathian hi mi zeimaw nih nganpin an zum i nganpin a zummi ca cun an Pathian hi a nganpi ngeih lomi zeihmanh a ngei lo. Fate a zummi zong kan um i fate a zummi ca cun kan Pathian hi a fate i zeiset zong khi a tuah lomi he ai lo. Kan nu he Pathian rian kan ṭuannak ah lungretheihnak tete kan ngeih caan voi tampi um i atu zong hi kan hmun kha cozah nih an zoh lengmang i hnarcheu paoh cu kan in chuh hna lai an kan ti a ti. Kan nu nih hin mail a hun ka kuat peng, zeitindah ka rak ti lai, sipin hmu pawl an ra, lungin kan fale kha an cheh hnik hna, cu tuah hlah kha tuah hlah an kan ti tiah ti. Kan nu hi retheihnak le lungretheihnak khi kan rianṭuannak tete a ngei i kei hi lungretheih a hmang lomi ka si. Zeitik hmanh ah ka lungre thei lo. Ka lungre theih lonak cu zeicahdah si tiah cun lungretheihnak nih zeihmanh a chuahpi lo kha voi tam tuk tette ka khan i ka lu a linh dih zongah a phat ṭin lo, ka mit kuak lam a tla, rawl lam ka duh lo ti kha ka hngalh caah zeitik hmanh ka lungre thei bal lo. Lungretheihnak um zongah ka lungretheihnak kha ihkhun tangah ka chia i keimah kha ihkhun cungah ka it. Zan kan i ah hin zeitik hmanh lin vang in kai let thal bal lo i kan nu nih hin a kiu na ka suk i khua ruat a ka ti. A kiu hin a hun ka suk i dai te ka i hi kan nu nih a rem lo. Amah duh ahcun kei hi ka khup thal i let ning, ka sivang seh, ka kuttum hi ka cal ah khing ning, ṭhum ning, ka thawpi le ka thute hi chuah seh law annih kha ka pawng ah hnangam tein hnar seh ti khi amah duh ning cu si. Kei cu kan i le cangka ten i zan cu i caan si ka ti, thla ka cam mi kai din. Annih tu kha sia va ngai le dai thal a kiu hin a ka ṭhangh tawn i a vun ka ṭhangh ka timi cu i hngelh ka ti, ka kiu in ka hei suk. Kan lungretheihnak nih zeihmanh a chuahpi lo. Zan kan ih ahhin kan lungretheihnak le kan leiba le kan zeizong vialte kha ihkhun tangah amah tein ka chia i kei cu ihkhun cungah dai tein ka it i zeiruang dah dai tein ka it tiah cun harnak kan tonmi pin lei ah hin Pathian nih program a ngeih zungzal i kan lungretheihnak nih zeihmanh a chuahpi lo hi voi tam tuk tette ka nun ah ka khan caah Pathian cungah hin lungawlṭawmnak zeitik hmanh ah ka ngei kho lo i Bawipa na duh ning paoh in na duhmi thil hi ka nun ah tuah ko ka ti i zan khat hmanh lungrethei in ka um tawn lonak a ruang a si. Atu cu kan nu nih na zumh ning le na umtu ning hi a khal kai pemh ve cang a ti i kha hnu khan cun voi tampi Pathian bia ka chimhnak le tete ka khan nakin zaangdam cu a hun cawng ngai ngai ve. Sinain keimah nih Bawipa kai bochan zet tluk tu hin cun Bawipa bochan hi cu a ngamh deuh lo mi a lo. Bible chungah zumhnak hme le zumhnak ngan hi a um hrimhrim i ngan pin Bawipa na zumh siah cun ngan pin na cung ai phuang lai i fate na zumh siah cun faten na cung ai phuang lai ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. A palinak ah chim ka duhmi cu Bible ca chung i zumhnak phun ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Bible ca chung ah zumhnak hi zeitindah Bible ca nih a kan hmuhsak ning a si ti hi langhter ka duh i zumhnak phun hi khamhnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah zeitluk tiang zumhnak kan hun ngeih ah khin dah khamhnak kan hmuh i zeitluk tiang kan zumh ah khin dah khamhnak kan co lo ti hi langhter ka duh i James nal hnih relnak 19 na zoh a si siah cun Satan nih. Pathian a zum i a zumh tuk caah a ther in a ther e tiah a ti. Satan nih Pathian a zumh ve i a zumh tuknak ah a ther in a ther. Asinain Pathian nih a zumhmi cu Bawipa nih bia a kamhmi kha zum loin Bawipa a um, Pathian a um, Pathian pakhat a si, zeizong vialte cungah nawl a ngeitu a si ti hi Satan nih a zumh ve. Asinain cu a zumhnak cu khamhnak a pe khotu zumhnak a si lo. Pathian minung hna zumhnak kan ngei kan ti tikah hin zumh awk kan ngeihmi cu Bawipa nih bia a kan kammi te a um lawng lawng ah zumh awk kan ngei. Satan nih Pathian a um ti a zumh ve ko nain Satan Bawipa nih a khamh lai lonak a ruang cu Pathian nih Satan sinah bia a kammi pakhat hmanh um lo caah Satan nih a zumhmi cu Pathian a um, Pathian cu sertu a si, ṭihnungmi a si ti kha a zumh i cu Pathian a um ti zumh cu zeitik hmanh ah van kainak a si lo. Zan khat zong tete ka khan ah sorry kan jing ka chim ro lo te ka ruah i kan nute pakhat hi mifel ngaingai si. Khual kan tlawn i kan rak tlun ah voikhat cu Mandalay ah an rak kan don i hotel ah rawl kan ei i cu chuncaw kan ei lio ah ka timi cu ka nute nangmah bantuk hi piangthar law ṭha taktak hnga tiah ka ti. Piangthar law ṭha tuk hnga ka timi kha a ngaih tikah a thin a hung i ziah piangthar lo tiah maw na ka ti tiah saral khin a ka derh. Ziah ka nu de na piangthar maw ka ti a ka lehmi cu ziah ka pianthar la lo le kai ka pianthar tuk te tiah ti. Aw ka nu te na piangthar maw ka ti. Aw ziah ka pianthar lai lo cu Pathian pei ka zumh cu tiah ti. Siah cun zeitin dah Pathian cu na zumh ka ti a ka lehmi cu Pathian cu thluachuah vialte kan petu Pathian si, damnak kan petu Pathian si, fanu fapa kan petu Pathian si, ka zumhmi pei thluachuah vialte kan pek hi ti a ka leh. Cucaah cun dawkaw na pianthar hau kan tinak cu a si cu ka ti. Nihin ah Pathian na zumhmi hi Pathian a um ti hna na zum sual maw? Damnak ka petu Pathian a si ti hna hi na zumhmi si sual maw? Fanu fapa ka petu Pathian a si ti na zumh a si siah cun van ah na kai lo hrimhrim. Pathian a um ti zumh hi van kainak si lo. Thluachuah ka petu Pathian a si ti hi van kainak si lo. Fanu fapa ka petu Pathian a si ti van kainak a si lo. Khakha cu khuachia zong nih a zum tukmi Pathian zumhnak a si. Khuachia nih zeidah zum te cun Pathian sinak vialte kha a zumh dih cikcek. Sihmanhsehlaw van a kai lai lo. A ther i a zumh tuknak ah, a ṭih tuknak ah a ther nain khuachia van i a kai lai lonak a ruang cu Pathian nih Satan sinah biakammi zeihmanh a ngeih lo caah a si. Nihin i van kan kai khawhnak hnga ding ca i kan zumh dingmi cu Bawipa nih bia an kammi a um lawnglawng ah cu bia an kammi te na zumh lawnglawng ah zumh awk na ngei i cu Pathian biakam zumhnak lawnglawng cu van kainak a si. Eve le Adam sualnak an tuah i an tluk chawngah Pathian nih ci a kamh hna i tefa nan ngei lai tiah ci a kamh hna i cu ci a kamhnak hna cu an zumh i Adam nih a nupi kha Evi tiah min a sak i Adam nih a nupi Evi min a saknak ah Pathian nih a kamhmi ci kong a zumhnak kha a nupi min a saknak ah a lang. Adam nih a zumhmi cu Bawipa nih bia a kamhmi kha zumh. Cu Bawipa biakam a zumh le cangka tein biakam fehternak ah Bawipa nih tuu a thahpiak. Biakam hlun i zumtu vialte nih an zumhmi hi Pathian a um ti khi si lo. Pathian cu sertu a si ti an zumh ruangah ahohmanh van an kai lo. Biakam hlun zumtu vialte nih an zumhmi hi zeidah si tiah cun Bawipa nih bia a kamhmi hna an zumhnak in van a kaimi an si. Abraham nih Bawipa a zumh tikah zeidah zumh tiah cun Pathian a um tiah a zumhmi a si lo. Abraham nih zeidah zumh tiah cun Abraham sinah Bawipa nih tefa a kamhmi biakamnak kha Abraham nih a zumh i cu a zumhnak fehternak ah Bawipa nih tuu a thahpiak ṭhan i thisen in biakamnak fehter a si i Abraham nih a zumhmi cu Bawipa nih bia kamhmi, Moses nih a zumhmi cu Bawipa nih bia kamhmi, Bawipa nih bia a kan kammi um lo ahcun zumh awk kan ngei lo. Nihin biakam thar ah Bawipa nih bia a kan kammi pakhat te um i cu bia kan kammi cu ka fapa kan pek hna i ka fapa te lawnglawng nan zumh a si siah cun van ah nan kai lai ti hi Bawipa nih zumh awkah a kan kammi biakam pakhat te kan ngeihmi cu a si. Thawngṭha chimtu nih tetten khaan i an aupimi ruah awk tam ngai ka ruahmi cu Pathian nih Joshua sinah bia a kamh i Joshua na lamhmi vawlei vialte kan pek lai tiah Pathian nih bia a kamh i kannih zong kan lamhmi le kan palmi vawlei le hmun le hma vialte Bawipa nih a kan pek lai tiah Moses Joshua sinah Pathian nih bia kammi hi nihin evangelist pawl nih voi tampi kan char kan lak tawn i Bawipa nih kannih sinah bia kan kamhmi pakhat te mi cu ka fapa ngeihchun kan pek hna i ka fapa ngeihchun nan zumh a si siah cun van ah nan kai lai. Cu lawng cu keimah lungtonnak le zungzal hmuhnak, zungzal nunnak nan hmuhnak lam a si ti bia a kan kamhmi hi zumh awk pakhat te kan ngeihmi cu a si. Zumhnak pahnihnak cu kuatkhat Korin dal 12 relnak pakuanak ah piangtharmi vialte hi zumhnak vankai khawhnak zumhnak kan ngeih pinah mi zeimaw kha zumhnak laksawng thlarau nih a pek hna i cu zumhnak laksawng a ngeimi cu van an kai lai lawng si loin vawlei an um lio ah Bawipa nih a ṭhu in hman dingah ai thimmi hna kha Pathian nih zumhnak laksawng a pek hna. Kum 2005 ṭhanghnak a rak tlun lai te ah HBA ah crusade tuah ding, camping tuah ding, meeting kan rak tuah hna i sia za ṭhio te ah Zion pastor, HBC pastor, Tluang Zuk group le kanmah pawl vialte kha kum 1000 le kum 2005 i kum li kum nga i camping thuah thok lai te ah khan sia za ṭhio te na Hakha chung i ummi pastor tam deuh kha meeting kan rak tuah. Zeitindah meeting kan tuah lai ti si i pastor chati pastor a ṭuanmi hna nih tette an khanmi cu camping kan tuah khawh nakhnga ding caah chat pakhat nih ting hnih ting thum khuaiṭan kan i khuai hna lai i cu khuaiṭan kan tuahmi cun camping kan tuah lai tiah a suan chuah. Tluangzuk group te nih khan zeitin dah suan chuah ve tiah cun kannih cu Khrihfabu kip khuaiṭan tuk i camping tuah cu kan duh lo ti khi si. Zumhnak in kar kan hlang lai i Bawipa nih a bia ngaimi cu a cawm ko hna lai tiah evangelist pawl nih khan an ti. Chat pastor pawl nih khan ah cu bantuk phung cu minung zanga ra hna sehla tah rawl loin kan um kan hmual pho cucaah cun chat kip kha khuaiṭan kan i tu lai i Zion nih ting cu zat HBC nih ting cu zat cuka nih ting cu zat tiah khuaiṭan pei budget pei kan suai lai i budget te cun kan kal lai cu ti kha bia nih al ciammam i pastor pa pakhat cu meeting kan tuah lio ah lo diam in a chuak i a kal pa timi cu ningcang te i camping tuah lo le budget ngei lo i camping tuah cu kei uatana ka pa lo ti meeting kan tuah lio lo diam in a chuak. Lo diam a chuak kan run pe zol i camping cu HBC ah tuah si. Minung a za za khan run kai si. Ai pe lengmang ai pe lengmang i kum 2004 i camping le crusade kha kum 2005 a dongh tiang kum khat chung Laitlang i crusade camping ai thoknak kha sia that ṭhio te in i meeting kan rak tuah i Khrihfabu vialte pastor vialte meeting tuahnak kan a pokmi si. Cu lio ah cun chat pastor pawl cu zumhnak an rak ngeih lo caah khuaiṭan thawh lo i camping tuah minung zanga hna chuak hna sila zeidah nei le kan hmual pho lai ti an rak ti ve mi kha khattelei cun an rak mawh lo i evangelist pawl cu zumhnak in kar a hlang mi an si caah Pathian nih piantharnak lawng si loin Bawipa rianṭuannak ah zumhnak in kar hlan ngamnak zumhnak kha mi zeimaw tete Pathian nih a rak phawtmi hna cu piangthar sawsawh zumhnak a ngeimi he kan i dannak kong kha tette vun khan ka duhmi a si. Piangthar cio cio lakah hin mi zeimaw hi Pathian nih zumhnak laksawng a pek hna i cu zumhnak laksawng a ngeimi hna cu minung lei khel in a si khawh lo lio caan zongah Bawipa bak kha an i bochan ngam i kar a hlang ngammi pawl khi piangthar cio cio kan si zongah piangthar cheukhat cu Pathian nih zumhnak laksawng a chap hna i minung lei a si khawh lo lio zongah Bawipa bochan bakin rian a ot ngammi khi zumhnak laksawng a ngeimi an si. Voikhat cu Siano Mang nih tette a khanmi cu ka fale facang chumh awk kan ngei ti lo tiah a ti. Ka fale nih ka pa zanriah chumh awk kan ngei ti lo an ka ti. Ah Pathian nih khan te ko lai ka ti e ti. Tisa kha so ko ka ti hna. Tisa khan so thluahmah tlok thluahmah cang ti. Ka pa facang pei awk um lo ka ti. A khan te ko lai ka ti. Tisa sau nawn te a tlawh hnu ah cunglei khin hmanlung in he tiah hawn in an vun kan au i facang kan in phor hna he hung lau lo tiah an vun kan au i chat kan hung tli hmanlung chung cun kan lak i kan vun zuan pi a tlok ciami bak ah cun kan vun pa i kan ei tiah tete a khan. Kei zong ngakchia zeimawzat a ngeimi ka si. Ka fale kudawng ah hin facang tun hra tun nga um lo ahcun ka siarem ti lo. Tun nga um ahcun docawi in ka vak cang i facang tun hra tun nga tal ka chiah hna lo ahcun kei cu tilawng cu so ngam bak hlah. Tilawng cu ka so ngam bak lo. Tilawng so nakin Bawipa nih zan ei lai Pathian nih a khan te lai ti nak cha cun theihhngalh cingla rualchan sinah ka kal lai i theihhngalh tampi ka ngeih cha zei kan ti hnga Pathian nih hmaizarh lei ah vei te ko lai tiah a ba in tunkul zong ka va ngalh ko hna lai. Cucu kei ka kal ning a si. Zeicah tiah cun Pathian kha a cu tisa vun so i paih awk um lo tiang i vun hngahnak laksawng kha ka ngeih ve lo caah kha nakin ka laksawng cu i teidor i zei kan ti hnga ka cawi ve u ti tu kha kei ka laksawng kha si. George Mueller kong hi keimah nakin voi tampi nan theih lai tiah ka ruah i England ram i ngakṭah cawm a thawk hmasa bik a si. Voikhat cu a fale rawl an ngei ti lo i zeitluk in dah Pathian hi ai bochan tiah cun rawl ei caan a cut tiang hi rawl chumh awk an ngeih lo caah cabuai cung bak ah hin pakan a chiahter na Bawipa nih a chingmi in khua khan te ko lai tiah a fale bak hi a thong in a otpi hna ti si. Rawl an chum lomi cu cabuai cungah pakan an hon dih. An chum lomi ca zanriah ah khan thlan cam. Bawipa, a caan hmaan tein zanriah na kan pek cah na min kan in thangṭhat tiah thlan cam ti si. An chum lomi, an suah lomi, vun ei ding cangmi zong ah cun a um lomi kha lunglawmhnak an chim i thla an cam dih bak khan Pathian zong cu a zummi hna kong i tesa pho kha a celh lo zong a si caah e a chingmi sual lai lo ti amen an vun ti bak khan a sal le kha vun thlah hna inn kaan king ti si. Zaangfahnak tein George Muller nizan puai kan tuahnak ah kan ruah ning bantukin mi an tling lo i rawl a hlei di in pe hna usalaw phundang in na ruat hnga maw tiah an nawl in an ra nawl i hallelujah hallelujah rak pu tiah a kawh hna i an cam cia dih cangmi rawl cu inn leng in a lut i an i suah i an ei i George Muller le a fale vialte hi zanriah an chum lo caan hi an zanriah a thawt bik caan si ee. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. George Muller nih Bible cacang pakhat te ai tlaihmi cheuh kan duhmi hna cu amah cacang lawng si lo cah nan cacang cio si ding kha ka duh i Johan dal ruk relnak paruknak kha George Muller nih a Bible cacang a si. Pathian rian a ṭuannak i a mutu bantuk i ai tlaihmi nifate a nunnak i thazaang a lak cemmi Bible cacang cu Johan dal ruk relnak paruknak kha si. Zei Bible cacang dah si tiah cun Jesuh nih minung thong nga rawl a dangh hna lio ah ramcar ah si i Jesuh nih lamkaltu vialte kha minung thong a ring lo caah hin rawl cawkpiak hna u tiah a fial hna. Nan hngalh bantukin Israel mi nih milu an rel tikah nu le ngakchia an telh bal hna lo i pacang lawng te minung thong nga an si tinak a si. Pacang lawng te minung thong nga cu nu le ngakchia he cun thongkul man si hnga maw thongkul nak tam khi dik an si hnga. Minung tam taktak ramlak i an i pumh lio caan ah Jesuh nih lamkaltu kha cutluk i a tammi hna rawl dangh ding a fial hna i Jesuh hi a hrutmi a lo taktak. Lamkaltu nih an ruah men laimi cu Jesuh hi phaisa kan ngeih lo a hngal hnga lo maw tiah an ti men lai. Hi vialte ca nanmah nih chang cawkpiak hna u. An rawl a ṭam i rawl ṭam bu kir hi ka siarem lo tiah a ti i Philip le a hawile cu vava an tum i an vak an i dap. Bawipa zahnih man hmanh in caw selaw a zat ṭung hna lai lo a ti a sullam cu a tam tuk tinak ka si. A tam tuk man caw hmanh zongah an zat ṭung hna lo minung an tam tuk hi tiah an ti. A donghnak bik ah an i thelh an i moih tuk nak khan ngakchia pa te nih chang panga le nga pahnih a hun i chuahpi i minung cu vialte ca chang panga le nga pahnih cu peikuar khat an hun chuahpi mi hi zeitluk in dik sullam a ngeih hnga. Jesuh nih cun lunglawmhnak a chim i a phawt ciammam hna an dihlak tein khim tein an ei dih hnuah sei tampi an lak. Johan dal ruk relnak paruknak in a hmuh laimi cu Jesuh nih zeidah a tuah lai kha a hngalh ko buin Philip le lamkaltu vialte kha changcawk a fial hna ee ti. Na vun theihthiam ding ah ka duhmi cu Tihin zel bantuk hin Pathian nih a kan donhpiak i zeldonh cungah kannih hi kan vak i zeldonh cungah a vakmi a fale hi rian ngan pipi a kan khinh i zeldonh tang khan amah nih siman king a rak chiah dih i siman king a ngeih dihmi cungah rian fial sawhsawh mi kan si. Kanmah hi rian limtu zong kan si lo. Kanmah hi rian a pitu le tha ngeimi zong kan si lo i amah nih a sisin dihmi cungah a tuahter sawsawhmi a fawinak in namuna in rian khinhmi kan si i a ṭuantu taktak cu amah Pathian a sinak kha Johan dal ruk relnak paruknak ah fiang tein kan hmuh i Jesuh nih zeidah a tuah lai kha a hngalh dih a sisin dih hnuah Philip le Andrew kha changkawl a fial hna. Ka thin hi Philip le Andrew nih makha biathli kha rak hngal hna selaw Bawipa kanmah nih cun kan ngei lo nain nangmah nih hin pei na hngalh dih ko cu zeizong vialte na hngalh dih ko cu tiah rak ti hna selaw camipuai an awng hnga nain Jesuh nih program a ngeihmi kha an rak hmuh thiam lo caah kha ramcar ah khan camipuai an sung. Pathian minung hna cu Bible cacang cu George Mueller nih a Bible cacang bak ah ai lak i Bawipa nih zeidah a tuah lai kha a hngalh ko kei thamtham cu rian fial sasawhmi pei ka si ko cu a ti. Bawipa bak ai rinh i Bawipa rinhnak bak in kar a hlan tikah Bawipa kan i bochan tikah Bawipa nih a thin a phan tukmi cu a ka bochanmi pa mi nu hi a hmual a pho lai i a ning a zak lai ti hi a thin a phang tuk i na zumh ning zat in zeitik hmanh ah kan cungah lang a duh zungzal tu Pathian a si. Khamhnak kong i na zumh ngam a si siah cun khamhnak an pek lai. Thaithawh ca na zum siah cun thaithawh an pek lai. Ngandamnak ca na zum siah cun ngandamnak an pek lai. Kanmah le kan zumh ning cio in Bawipa hi kan cungah rianṭuan a duhtu a si. Na khamhnak kong in ai fian lo caah khamhnak kong i Pathian na zumh ngam lo caah na zumh ngam lo bantukin hell ah na kal ve lai i a zum ngammi paoh kha kan zumh ngam ning bantuk tein van ah kan kai lai. Zumhnak hi Pathian lungtonnak ah Bawipa nih a kan chiahpiakmi a si. Zumhnak cu a um tiah kan hngalh i kan i ruahchan ṭung nain tette piah awk a ṭha lo. Tette kan piah khawh lo bu ah a um ti kha kan hngalh i kan i ruahchan i cu kan i ruahchannak zumhnak nih cun kan nun hi a kan thlen hrimhrim. Nun a thleng lo tu zumhnak nih hin zungzal nunnak zong a kan phakter kho ve lo ti hi a donghnak bik ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi a si. Pathian na zumh tikah maw a zumh awk i palh lai ci. Pathian a um tiah na zumhnak nih van an kaiter lai lo. Bawipa nih bia an kammi te a um lawnglawng ah cu Bawipa biakam na zumh lawnglawng ah Bawipa nih zungzal nunnak an kamhmi hi an pek lai. Bawipa nih bia an kamhmi cu ka fa a ding kho lomi na si lio caan ah a dingmi ka fapa hi na ai ah thihnak ka tuarter i cu ka fapa thihnak le thawhṭhannak na zumh a si siah cun a dinnak vialte hi nangmah dinnak ah kan relhpiak lai i nangmah thil ṭha tuah hau loin fapa dinnak in kan co lai tiah bia kan kammi hi na nunnak dihlak in na zumh a si siah cun cu na zumhnak cu zungzal nunnak kan hmuhnak ah a zami a si ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. A bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh.